Szczęść Boże do tych wszystkich, co nas oglądają. Powiem wam, że dzisiaj mam takie szczęście, bo taka moja jedna znajoma ze Francji ożeniła się z takim Carlosem, co przyjechał na Śląsk grać we futbol. I dzisiaj będziemy mieli gościa Jana Benigera. Jana Benigera, jedna z ikon największego klubu, jaki w Polsce kiedykolwiek był, moim zdaniem, Ruchu Chorzów. Janek, powiem ci coś takiego. Chciałbym się ciebie spytać jedno. Wiesz, cofnij się tak do zadku. Jakbyś przyjechał z Polski na Śląsk, przyjechał do klubu, wtedy, nie czarujmy się, najbardziej znanego w Europie, najbardziej znanego w Polsce, do Ruchu Chorzów. Były takie ikony jak Wilimowski, jak Peterka, jak Włodarz, jak i jeszcze tam dużo innych po tym, bo i ty, i te, co potem jeszcze długo grali, to byli takim. Jak ty się czuł jak młody Carlos? No dziwnie, bo muszę powiedzieć tak, zacząłem grać w piłkę w Radomsku, to niedaleko jest stąd. Moment, najpierw powiedzmy sobie, że będę mówił więcej po polsku, żeby mnie wszyscy zrozumieli. Tylko mówię, że śląski język jest dla mnie bliski i go rozumiem i mówię. Nie dlatego mówię, że moja żona jest stąd, z tego miasta, tylko dlatego, żeby grać w piłkę w Ruchu Chorzów, trzeba było się przyswoić. Jeżeli ktoś nie wszedł w tą grupę tych znakomitych piłkarzy, no to odchodził. I taka jest prawda. A teraz wracając do tego tematu, który ty zadałeś, to powiem tak. Przyjazd na Śląsk dla mnie był ogromnym wydarzeniem, bo z tamtych stron wszystkich ciągli Legia Warszawa, Zawisza Bydgoszcz, ŁKS Łódź, bo Widzew jeszcze wtedy był w Powijakach. No i uciekając przed wojskiem, tak muszę powiedzieć, uciekłem na Śląsk. Wylądowałem w Chorzowie. Opisałem to w książce, którą wydała moja żona, jak to wyglądało. I przypominając sobie tę chwilę, muszę powiedzieć, że przez moment to nie wiedziałem, czy tu wyrobię. Wchodząc do szatni i widząc wielkie nazwiska, bo to były naprawdę ogromne nazwiska, ja już nie chcę wymieniać wszystkich, ale z niektórymi trenowałem, grałem, podpatrywałem to, co oni robią na boisku i się uczyłem. Ale pierwsze tygodnie były, dosłownie powiem, no trudne. Wracałem do domu i się zastanawiałem niejednokrotnie, o co im chodziło, co oni mówili. Drugi raz przeżyłem coś takiego, gdzie po latach wylądowałem jako piłkarz zawodowy w Belgii, ale tam miałem łatwiej. Tam wchodząc do szatni, wszyscy mówili w języku francuskim. Zaraz koło mnie siedział tłumacz, który mi próbował tłumaczyć, o co chodzi i tak dalej, i tak dalej. I to był zupełnie inny klub. A tu był klub, że można było się do tego klubu dostać, ale boisko zweryfikowało wszystko. Jeżeli wyszedł zawodnik na boisko i nie potrafił być lepszym od tych miejscowych, to odchodził. Mówić dalej? No oczywiście. Z gębą otwartą słuchą. Nie, no ja muszę powiedzieć takie niektóre słowa, które padały w klubie, a najgorzej było na boisku, bo zawodnik biegnący, no nie ma czasu na zastanowienie się i mówienie: Jureczku, ty mi podaj piłkę. Mówiło się innym żargonem. I do dziś tak jest, że zawodnik na boisku niekiedy klnie, niekiedy zachowuje się w taki sposób nieracjonalny jak gdyby, a publiczność siedząca u góry myśli sobie, no kurde, jakiś prostak się tu zjawił. A to nieprawda. Po prostu my się musimy zrozumieć. Grając z takim zawodnikiem jak Bula, który był jednym z najlepszych piłkarzy w Polsce, i z nim się dogadać, żeby on mi rzucił piłkę, to już była bramka. Bo jak on uderzył tą piłkę na 40 metr, to mnie zostało tylko przejąć i trafić. I dlatego tych bramek padało dużo. Ja się wkomponowałem. Ciężko było. Oczywiście w Kupowe też było. Trzeba było trochę te piwa, bo wódki myśmy nie pili, ale szampan i tam trochę piwa trzeba było postawić. No ale po każdym meczu były następne wezwania. Ruch celował w Mistrzostwo Polski
i powiedziano mi, że z ruchu mogę odejść, ale jak skończę 30 lat i jak zdobędę kilka mistrzów Polski. No i to tak szło. No. Przychodzili zawodnicy niektórzy, jak Chojnacki z Polonii Bytom, reprezentant Polski, nie umiał się zaaklimatyzować mimo to, że grał w Polonii, ale tam zupełnie inna gotka była. To nie ten klub. Nawet w Górniku Zabrze nie było takiej mowy, jak tu w Ruchu Chorzów. No Tak. bo Ruch Chorzów miał swoje korzenie jeszcze sprzed wojny, nie? Jeszcze z tych czasów... No tak, tylko się I dziwię. ludzie byli ci sami praktycznie. Tak, tylko dziwię się, że w Ruchu Chorzów grał jeden z najlepszych piłkarzy nie tylko Europy, Wilimowski. Bo to był talent niesamowity, a potem po jakimś czasie zapomniany. Ja twierdzę, że ten taki kolorowy socjalizm, mówiliśmy na niego komuna i tak dalej, niektórych ludzi wypaczał, zapominał. Wilimowski to jest jeden z najwspanialszych piłkarzy nie tylko Polski, Śląska, ale Ruchu Chorzów. A w niektórych książkach się pomija, tak jakby jego tu nie było. No Peterki też pomijają, nie? No, ja to rozumiem, ale grałem w piłkę. Jak ja strzeliłem w jednym meczu 4 bramki, to chodziłem, jakbym wygrał w totolotka kilka milionów złotych. A taki Wilimowski na olimpiadzie strzela Brazylii 4 bramki. No to jest wyczyn niesamowity. No tak. Dobra, Janek, można już historii dosyć, a teraz mi powiedz, no co teraz robisz? Bo że już jest, wiesz, futbaler, to możesz pograć tak z oldboyami, nie? Ale co teraz robisz w tym? To znaczy ja skończyłem z piłką dosyć dawno temu. Przestawiłem się na zawód trenera, bo większość byłych piłkarzy tak robi. Wykształcenie mam wyższe. Musiałem skończyć studia, które piłkarz chce być dobrym trenerem, to musi mieć. Poświęciłem się pracy z młodzieżą w Śląskim Związku Piłki Nożnej. Pracowałem tam 16 lat jako koordynator wszystkich reprezentacji. Oprócz tego jestem po szkole specjalnej edukatorów w Europie, gdzie mam uprawnienia do kształcenia innych trenerów. W całej Polsce i w Europie mógłbym, jak potrzeba, to jadę. Teraz coraz mniej. Kończę ostatnią kadencję i jeszcze ciągle jestem wiceprezesem Śląskiej Federacji Sportu z racji tego, że jestem medalistą olimpijskim i przychodzi mi taki, muszę to zrobić do końca, że jak mamy na Śląsku jakiegoś chłopca czy dziewczynę, która ma szansę na medal, no to wtedy Śląska Federacja Sportu zapewnia fundusze i pieniądze. No i ja jestem właśnie jednym z tych, który to robi. Przez jakiś czas jeszcze będę to robił, a potem, nie wiem, zobaczę. Polska dała mi emeryturę, poszedłem na tą emeryturę po 50 latach pracy. No i teraz siedzę w domu, nudzę się, jeżdżę na ruch, przeżywam to, co się dzieje. Ruch Chorzów w tej chwili jest na takim zakręcie, że niżej już upaść nie można. To tak wygląda, już nawet ostatni mecz, który rozegrali, przegrali 5-1. Wygrali mecz, co prawda u siebie 4-0, ale poziom, na jakim ruch jest, to nie chodzi o, że poziom na boisku jest słaby. Chodzi o poziom, w jakiej tabeli on się znajduje. Ruch nigdy nie był tak nisko, jak w tej chwili. Jedynie, co mogę powiedzieć pozytywnego, to kibice. Na ruch chodzi się zobaczyć tych ludzi, którzy kibicują ruchowi. Ja po napisaniu książki to dostałem szereg maili, telefonów, a jeden był ciekawy, bo z Australii. I tą książkę wysłałem do Australii, to ona mnie więcej, ta wysyłka kosztowała niż produkcja tej książki. Ale ludzie zakochani w ruchu. To tak jest, Spotyka się ludzi na całym świecie, którzy na głos mojego nazwiska na przykład, bo takie nietypowe to nazwisko jest, więc ludzie zapamiętali. I wtedy ktoś do mnie podchodzi i pyta się, pan z ruchu? A ja mówię, tak, z ruchu, ale tamtego ruchu. Bo teraz by było mi wstyd powiedzieć, że jestem z drugiej ligi.
No No tak ja, to wygląda. ale wtedy w ogóle piłka nożna, czyli futbol, jak my to godamy, był na światowych szczytach, bo pamiętam 74 rok, Monachium e, górskiego drużyna, czyli też twoja drużyna, co prawda tyś tam nie grał, była na takim szczycie, że mój onkel z Niemiec, jak przyjechał do Katowic, to musiał mu bilet załatwić na Śląski, co z Holandią grali, bo on chciał obejrzeć, czy Poloki by z Holandią wygrali, bo on uważał, że sędzia wtedy Polska sprzedał, że to był ten Wasserspiel, nie? Co to w tej wodzie, że to było, no, ten mecz się nie miał tak rozegrać, bo to szkodziło polskiej drużynie. Też to tak oceniasz? To znaczy, ja myślę trochę inaczej, że ta woda była dla obu zespołów jednakowa. No tak. Myśmy nie powinni się zgodzić na ten mecz, ale względy finansowe, które tam były, nie chcę wnikać w szczegóły, kto załatwiał to do końca, bo na stadionie było kilkanaście tysięcy ludzi i odwołać mecz, zrobić go jutro czy pojutrze i tak dalej, to są ogromne koszty, więc ekipa Górskiego zgodziła się na to, że wystąpią, usunięto trochę wody. Bo tam Takimi trochę, palcami jeździli, no pamiętam jak dzisiaj, no. No ja też to pamiętam, bo akurat w tym zespole Górskiego byłem w rezerwie. No, Tak. ale patrz, Janek, wtedy Górski mógł zrobić dwie, a nawet więcej jak dwie równorzędne drużyny. A dzisiaj No, mamy jednego obrońcę, jednego... wracając do tego tematu, to powiem tak. Szkoda jest, bo kiedyś za moich czasów ja byłem w kadrze Górskiego, dostawałem tak zwane kadrowe. To było takie wsparcie finansowe, bo Ruch to była drużyna najmniej zarabiająca. Najskromniej, to jest fakt. Ale ludzie chcieli grać nawet za te małe pieniądze w Ruchu, bo to była marka. To było coś takiego, że jak ktoś powiedział, gram w Ruchu, no to już co innego jest. Owszem, dorabialiśmy sobie talonami na samochód, od czasu do czasu cośmy tam dostali, potem talony na telewizory, bo przecież Kolorowe. to wszystko nic nie było. Ale wracając do tego tematu, to powiem tak, mistrz Polski, a do kadry Polski dostaje się 2 albo 1 zawodnik. Mistrz Polski w następnym roku i Górski powołuje Maszczyka, który robi mu czarną robotę i de facto nikogo więcej. No, mnie się udało wejść przed Olimpiadą, a byłem już brany pod uwagę na Mistrzostwa Świata do Monachium, ale niestety no, układy i tak dalej. No ja to mogę teraz powiedzieć, bo kiedyś trzeba było cicho siedzieć, bo jak się człowiek odezwał, to przyszedł pierwszy sekretarz, tak, było na wyjeździe Ruchu w Ameryce, cośmy grali mecze, przyszedł i powiedział, ty nie podskakuj, bo ty wiesz o tym, że my tu mamy długie ręce. No i tak było, no i każdy się uśmiechał. Lepiej było pożartować, niż mówić coś takiego niewygodnego dla tej ekipy, która była. Ale zawodników można było zrobić 3 reprezentacje. Dlatego Górski grał niekiedy mecze pod hasłem kadra Polski i to się, czy reprezentacja Polski, ale nie było hymnu, nie było oprawy, żeby to było skromniej, tego było dużo. Ja sam rozegrałem takich meczy kilkanaście, a oficjalnych meczów reprezentacji Polski no rozegrałem kilka, z tego względu, że nie było szans. Jak grał Lubański, Lato i takie, już nie mówię o Gadocha, no, takie sławy grały na boisku, no a jak przyszło co do czego, no to akurat lądowałem zawsze na zgrupowaniach z Kazikiem Dejną w pokoju, bo Kazik Dejna był taki dosyć specyficzny, małomówny, a ja chciałem sobie pogadać, bo na Śląsku było ciężko z kimś porozmawiać, bo jeszcze nie umiałem Nie miałeś śląskiego. gadać Tak, a jak zacząłem mówić po polsku, to ci z mojego zespołu mówią, no ty, no naucz, że się w końcu, że to jest gelender, a nie poręcz, weź, no. I tu nie było siatka, tylko nec. No i ja musiałem te pewne rzeczy zrozumieć. Aus, nie? Tak, no To- ale było to ciekawe. A po jednym meczu, już wspominałem, gdzie strzeliłem 4 bramki, przyszedł facet do mnie, ludzie czekali na wyjście zawodników z szatni na parking. Klepali po plecach i ja mówię, kurde, Gorol, a ten mi mówi, ty jesteś nie Gorol, ty jesteś oswojony Gorol. Ale trzeba było na boisku pokazać to. Jeżeli tego nie pokazał, no to niestety przychodził, odchodził. Ekipa Ruchu Chorzów była tak hermetyczna w tym momencie,
że no, nawet jak przyszedł reprezentant Polski, taki jak Żmijewski, to rozegrał chwilę i odjazd. Nie był tu akceptowany. Tu się grało szybką piłkę, zdecydowaną piłkę i mniej podań, a więcej strzałów na bramkę. No tak to wygląda. Eczku, bardzo Ci dziękuję, gryfnie Ci dziękuję. Dawno z tak zapartym tchem nie słuchał mojego rozmówcy jak Ciebie. No, musiałbym tak wziąć jeszcze kiedyś z Tobą zrobić taki wywiad Żyka. Wiesz, jak taki łot bajtla po Stazika, bo wiem, że Ale na razie że ci wejdę w słowo, a powiem ci, nie zahaczyliśmy w ogóle o Rudę Śląską. Aha, I to jest przykre, bo tak i ty, i ja jesteśmy tu, stąd. Stąd, z Fryncy. Tak, tu akurat mieszkam niedaleko i muszę powiedzieć, ubolewam nad tym, co się dzieje z piłką nożną w Rudzie. Jest to na razie dosyć nie do przyjęcia. No, liczymy na Ciebie, że można jakoś, no nie wiem, zaangażujesz się troszkę bardziej jako na pędzyi w ta Ruda i można coś się ruszy do przodku, nie? Zresztą wiem, że prezes tej telewizji też jest takim fanem futbalu, nie? Tam gwiazda to jest jego łoczko w głowie. Ale większość ludzi jest za sportem, takim sportem jak piłka nożna, bo proszę zwrócić uwagę na jedno, to co ja mówię, chodząc po różnych sesjach Rady Miejskiej, bo też tak bywa, żeby podnieść płace dla trenerów, tłumaczę, że piłka nożna to jest narodowy sport, a na Śląsku to jest mega narodowy sport i trzeba na to patrzeć inaczej. Jeżeli Gwiazda Ruda Śląska wychowuje 400 czy 500 dzieciaków, wychowuje, to tych ludzi mamy mniej potem wieczorem z soboty na niedzielę na ulicach. Nie widzimy alkoholików, ćpanów jakichś tam i tak dalej. No, ja myślę, że radni, którzy teraz startują do wyborów, powinni zrozumieć, że każda złotówka przelana, dana dla klubu, to jest złotówka, którą potem oszczędzamy na patologię społeczną. No dajcie sobie ludzie to powiedzieć, że jestem szczęśliwy, jak moje dzieci nie siedzą przy komputerze, tylko idą, coś robią, ale uczą się czegoś, a nie idzie chłopak i boks uprawia. No ja jestem tego, mam przykłady, bo mieszkam akurat przy Niedurnego i to tak jest. Porozmawiajmy na ten temat. Jak doprowadzić do tego, żebyśmy my w Rudzie Śląskiej nie tylko czuli się bezpiecznie, żebyśmy nie chowali swoich samochodów, bo rano nie ma lusterek, żebyśmy my nie mówili ogólnikami, że ścieżka rowerowa jest najważniejsza. Mnie to nie interesuje. Mnie interesuje sport, na który chodzą wszyscy, i kilka tysięcy ludzi przychodzi. I ostatnio byłem na Stadionie Śląskim. No brawo, to co się dzieje. Mamy wybudowany, co prawda boisko, dosyć takie skromne, lekkoatletyczne, ale róbmy coś na tym boisku. Więcej róbmy, nagłaśniajmy to więcej. Więcej dla dzieci róbmy. Ja się chętnie zaangażuję w to, bo ja kocham dzieci. No to trzymimy Cię za słowo i z Pomboczkiem wszyscy, co nas słuchali, do już zaś. Dziękuję. Na dzisiaj to było już tyle. Zocie zaproszę do oglądania zaś.